Topa Jesu ngimna pen kam a gen zawh ding hi lo hi. Amen. A banin ah gupkhiat ka hih nungsang maw? Khut beng nei, khut beng nei, khut beng nei. Gupkhiat i hih nungsang in ah Topa a phatphat dingin ah, tua gupkhiatna Topa a phatphat dingin ah biak Pasian thupha pia hen. Amen. Biakpiak a kun in ah ki-apna nei ni. Lungdam ing Topa, nangma min phatnate ah Topa na ompih manin ka lung a dam hi. Sun hun khempeuh zong Topa ompih inla, na Kha Siangtho gualzawhna nong piak ding uh tin Jesu Khrist min suangin hong ngen ing, sana van ko biakpa aw. Amen. Vekpi in ah tu kik in ah theme song sa hithiat ni maw? Happy Sabbath. Tukal sung Lai Siangtho hong sim pak ing maw. Ahi zongin Pa in keimah in a hong sawl ding a hong sawl ding a Huhpa gensa thu khempeuh a hong piak kiksa ding hi. John a lian 14, a neu 26. Tun mission news hong simsak dingah Tang Kham Ngek tam ni. Happy Sabbath. Hih bangin ah gamdang a om i sanggamte thu gen theih nading huai hun pha hong pia le cidamna hong pia i biak Pasian min phat masa ing. Tuni gamdang a om i sanggamte thu i zak ding thulu ahih leh tawntung a ding kilawmtatna cih thulu hi. Thupuak ahih leh Mika ahi, hong simsuk pah ning. Camp bawl ciangin makai ding, lamlak ding kisam hi. Camp Pulalis in khangno kum 10 pan 15 kikal, tua kikalte nuamsa phadiak uh hi ci. Khangno mi nga le guk kipawlkhawm in ah, lupna inn dei khat sungah giakkhawm in ah, tua bangin a omkhopna mun tampi kibawl hi. Hih camp panin khangno kipattahna, Lai Siangtho thu sinkhopna cihte a kipan kipattahna tuamtuam zong kinei hi. Tua bangin camp neihna nitak khat Mika in Lai Siangtho Rom a lian 8 a neu 38 sung simkha hi. Khuamial ukna neite ahi zongin, thuneihna neite zolna ahi zongin, leitung nate ahi zongin, hong zol hangin Topa hong itna panin bangin hong khenkhia ding hiam, ci-in a simkha hi. Tua bangin a simna tungtawnin a lawmte khat tungah, hih tawh kisai nang bangci ngaihsut na hi hiam, ci-in a dong hi. Pasian in eite tawh a tawntungin hong om hi. Amah in i lawm hoih pen hi, ci-in a pulak ciangin a lawmpa in telpak lo-in ah tawlkhat sung a ngaihsun lai hi. Jesu in ei a dingin tawntungin a muanhuaipa hi, ci-in a pulak ciangin a lawmpa zong nui hi. Camp Pulalis ah khangnote khat le khat kilkholhkhopna khat hi-in, tua bangin Lai Siangtho thuthukte khat le khat kikumkhawm thei uh hi. Pasian in eite tawh hong om khawm hi cih ciangin bang a cihna hiam cih thute a thei zo kei hi. Ka omna peuhah amah zong hong om mah hiam? Dailen buk ka pai ciangin zong kei tawh hong om khawm hiam? Ka lupna, ka giahna, ka paina mun khempeuhah amah in hong ompih mah hiam, ci-in lamdang sa-in a tel zo kei hi. Tua bangin khangno tampi in Topa tawh kinaizaw in a nungta uh hi. Jesu in i lawm hoih pen ahihna thu zong a pulak khawm uh hi. Hih camp sungah makai khat ahihna tawh Mika in camp tawh kisai vai khempeuh ah makai suak hi. Kum 11 a pha khangno khat in Sabbath School naupangte sinna ah sinkhawm dingin ah khensat hi. Hih Camp Pulalis in Alaska gam huam sunga Seventh Day Adventist pawlpi camp mun nuam khat ahi hi. Mika in khangnote a makaihna ah khangno tampi in dawi thu upna nei lai uh hi cih mukhia hi. Tua bangin khangnote in dawi thu upna nei lo dingin ngaihsunin hih camp sungah kihel khangno tampi in Lai Siangtho thu sinna ngah khin uh a, tampi in Pasian nasem dingin ah kipiakhia uh hi. Sabbath School sumpi in hih Camp Pulalis ah kipuak ngei khin a, camp sungah giahbukte, vanzat tuamtuamte leina dingin ah kizang ngei khin hi. Mika in kum 6 khit ciangin hih Camp Pulalis pen tampi tak khantohna le kilamdanna nei ahihna hong mu thei hi. A diakdiakin Alaska gam huam sunga om naupangte, khangno tampite in Pasian thu theihna, theihbehna nei ahihna uh hong mukhia hi. Tua bek tham lo in ah Mika in ah kum 17 a cing khin khangno khat hi a, Oklahoma Academy sangah sangkah khat ahi hi. Amah in ah Pasian in mun khempeuh ah om ahihna thu hong phawk pha semsem in ah i paipaina, i momna mun khempeuh ah Pasian in eite tawh humkhawm ahihna thu phawk pha semsem hi. Hih thu a theihna hangin nidangin a neih ngei loh khamuanna khat hong nei beh lai hi. Hih khem panin khangno tampi in thungetzia zong kisin uh in thungetzia zong thei uh hi. Mika in khem kah naupang khat tawh kiho a, thu na ngen thei hiam ci-in dong hi. Ngen thei mah ing ci-in ah dawng kik hi. Tawlkhat khit ciangin thungetzia mangngilh ing ci-in ah naupang in hong gen kik leuleu hi. Tua tak ciangin ah Mika in ah naupangpa thungetziate hoihtakin hilh in ah thu hong ngen thei kik hi. Khem panin khangno tampi Pasian theihtelna le ama nasem a suak tampi om khin hi. Tukata Sabbath 13na sumpi pen khem phulalis ah kipuak ding hi. Phaltaka nong piakkhiat uh sumpite hangin ah lungdam. Tun phatna la hong saksak ding a Pa Piangte innkuan sam ni maw. Tua kal a sumpi hong donsak ni a Sum Bok le Lia Luai Kok. Sumpi apna pen Tang Kham Ngek in hong neihsak pah ding maw. Hello, hello. Happy Sabbath. Hun hoih le ciamnuih damna hong pia biak Pasian tungah lungdam masa ung. Tua bek tham lo in ah hun hong seh Sabbath School Department te tungah zong nakpi takin lungdam mahmah hi. Hih taka om ute naute in ah i lungngaih ding ah, leitung nuntaknate sia mahmah ta in ah, a kihial bawlbawl ta ahih manin ah i nuntaknate a Kha Siangtho ki-uksak in ah, khuahun siat kawmkal panin ah amah a zuan zo semsem ding le Kha Siangtho huhpa a sam a nei semsem mimal kim hih theih dingin ah hih la tawh tha la khawm ni. Hong sak ding uh lai hi leh Kha Siangtho aw cih thulu tawh hi. Sumpite am ni. Nisim ka nuntaknate hong cing, kem hong nei a nungta kong biak uh Jehovah Topa Pasian, nong itna le nong hehpihnate kicingin tuni na Sabbath ni nuamte hong dawnsak bek tham loin, gamdang a om ka sanggamte uh a dingin ah, sumpite ka dongkhia uh hi. Hih ka donkhiat uh sumpite Topa nangman hong cingkipsak inla, khangno tampi takte nangma thu sungah nangma lamah a khangto a kai zo sumpite hong suaksak in ci-in, sawn le muan dang nei lo sihna pan tankhia Topa Jesu min suangin na khut sungah ngap ung Topa Pasian aw. Tun khan kikhenna nei dingin ah, papi lamte hong na khat dingin ah tangke lianpi maw, tua ciang khangnote le tangpa, pau neu, tua ciang naupangte le, naupangte bel siamate maw. Ciang Sabbath ni kikhop pen a mi na la kisa thei na. Ahi zong na Pasian cidamna piak mana kikhawm thei hi hang a. Nang pitakin lungdam ko masa hang. Dam lo tuni mai tak ya. Dong thang te zong am thei mare. Te. Dam nge. A masa pen ina dong zong lo kana. Seven Day i suah ma a, mare, UPC pan ahi zong, Jehovah Witness pan ahi zong a suah. Hong pai kha i om hia? Oneness background man ci. Om lo mare. Ina, ei upna pen ci di, thum gawm Pasian a um hi hang a. Heng pawlkhatte na hi le pen, thumgawm Pasian le na, Pasian pen khat bek hi ci a um maw. Heng tuni pen, tua thumgawm Pasian le Pasian khat bek ci kinialna a tua thu i gen ding hi lo a. Tua i um thumgawm Pasiante in ah, Pa, Tapa le Kha Siangthote in ah koi dan in na sem khawm uh hiam? Amau panmun ah koi dan hiam ci i kum khawm uh hiam maw? In ah, khangno le khangap i kikhen zawh lo sawt pian in ah, sawt in ah, tua pen khangap sungah khat vei hong din kik na hi ci-in ah, tampi tak zong excited in ah, Amau teng tuni panmun amau teng nasepna te, Kha Siangtho ngaihsutna te, ahi zong nangmah Kha Siangtho hong panpih hong telsiam sak in ci. Lesson book a mang mare. Lesson book a palo pen maw. Phone sungah en leu cin maw, mahmah Sabbath school lesson cin sung leu cin. Ei lai a om ina ka ciangah. A Lai Siangtho mek ziau leng pen, a Lai Siangtho suak ziau e maw. Kei bang tua lawm sungah mek. Na thei kei le pen ciang. A en sung gen ding ni. A masa pen pen kam mai pen na kituak en sim bam dia. Topa nangmah minthanna ding nangmah kaih ding le ka tel theihna ding uh lungsim theihna te nong guat ding. Topa Jesu min tawh kong ngen Topa Pasian aw. Ready mare? Khat, nih, thum. Ahi zongin Pa in kei min in a hong sawl ding Huhna Kha Siangtho in thu khempeuh hong hilh ding a, note kiangah hong gensa thu khempeuh a hong phawk ding. Johan a lian 14, a neu 22. Okay. Sabbath ni sungah i tu laitak a tua ta pen a cing ding a bei ding ta mare. Ina i lesson pen Johan bu ina Johan sungah pen mare a kipat panin a Pasian i theihna ding a Jesu hong lakte a lim tungtawn ina ahi zong ina a tuamtuam ina hong lak hi. Ahi na tu kal ina hi lete mare Jesu hong paina tungtawn ina Pa i muhna ding ina tua hong tel gen sia. Tua ciang ina i Johan bu sungah pen mare Moses in maigelhte tawh kinai pen hi, kizom pen hi. A gentehna in ah, a kipat cil in, Piancil a lian 1 neu 1na sung a kipat cil in, Pasian in ah vantung le leitung a piangsak hi, ci-in ah a kipat cil in na pan hi. Hih Johan sungah zong a kipat cil in thu om a, tua thu pen Pasian tawh, tua thu pen ei tawh om hi ci bangin ah, amau tawh pen na kizom mahmah hi. Tina, Pa, Tapa, Kha Siangtho cih thu pen amau tengin pen leitung hong piangsak in ah, ei pen a piansak mite hi a, ei tengin pen mare, hih hong piangsakte i thu pen i kan zawh a, i tel zawh ding pen haksa mahmah ding hi. I lesson hun a zong bang na ci hiam cih leh, bangmah tel zawh mel lo, mihing lungsim kawcik in a phak zawh loh thu khat khawng nial pong mawk cih pen haivai mahmah hi ci-in ah, a Mang lai pen, it is crazy ci-in haivai mahmah hi ci. Hong Pasian pen en, hong piangsakte pen en tel zo lo, i tel zo lo, va um lo ding pen ding cih pen i khuang a hoih mahmah. Lai sam lo in. Ahi zong i theih loh man a en va um maw. Haivai mahmah hi ci-in ah i lesson. A hong John in ah Pasian tel ciang, a tel ciang mite in ah Jesu le hong gen ziau hi. Tukal sungah Pa, Tapa, Kha Siangtho, amaute pan ina teng gen ding hiam maw? Sunday niang pai lai pen ding ni maw? I Topa thumgawm Pasian cih thu tawh kisai pen. A kipat cil in Pasian in vantung le leitung a piangsak hi, Piancil a lian 1 a neu 1na ah. A kipat ciangin ah theih ding a theih loh, theih ding thu na hi lo. Hih tengah a kipat cil in Pa, Tapa, Kha Siangtho na om pah hi a, amau in pen piansakna leitungah a om khempeuh i a bulpi ci-in ah i lesson in ah gen hi. Tua pen amah Pasian i hihna mihing puak in thei lo leuleu cih pen. Pasian in mihing a hong bawlna sungah a ngimna pen amah tawh ahi a, mimal khat sim ahi zong kilungtuak taka nuntak ding deihna ahi hi. Hi na, Pasian in ah amah tawh kilungtuak ding, tua ciang eite zong kilungtuak ding cih pen a deihna. Ahi zongin ah a dahhuai mahmah tua khat ah bang hiam cih leh Lucifer in ah tua Pasian ngimna pen mah leh khiat a, mawhna hangin ah Pasian le mihingte zopna pen hong tatsak pen amah i deihna ahi. Tua ciang Pasian pen tel lo a, Pasian pen kinghuai kei e, tel lo zaw ding kei ci dan a i lungkiat ding a i ngaihsut khiat pen Satan i deihna ahi. Tua mah bangin ah Jesu in ah Pasian in ah hong deihna pen amah i lungkiat ding. Tua mah bangin ah Jesu in ah zong Pasian thei kik in ah mihing hong hotkhiatna dingin ah, mihingte in ah Pasian i theih kikna dingin ah, mare, amah mah mihing ah hong paisuk a, mare, amah i muhna tungtawnin ah Pasian i muh kik pen amah i deihna ahi hi. Tua ahih manin ah Jesu bang a cih leh, Pa in kei sungah om a, kei in ah Pa sungah ka om hi ci-in ah, Johan a lian 10 a neu 30 ah bangin a gen hi. Bek tham loin ah Johan a lian 10 a neu 38na sungah, ka Pa na sem lo hi leh na hong up loh mah ding ahi hi ci-in ah, amah le amah zong mare, Pa tawh kizop ciang tua dan in ah gen hi. Nai tengah Johan a lian 3 a neu 16na, i vekpi in theihsa mare, Pasian in i diak mahmah ahih manin a Tapa khat ngaihsun lo hi ci-in ah, 17na ah, Jesu pen mawhna khen ding a hong pai hi lo in ah, mawhna bawlte a honkhia ding a hong pai hi ci-in ah bangin na gen hi. Johan a lian 5 a neu 22, 30na, Pa in ah, mare, aman a khen lo hi. Pa in ah Tapa a kizahtak nadingin ah, thukhen za pen a Tapa semsak hi ci-in ah bangin na gen hi. Tua ciangin ah hih Sunday nisinna tungtawn ah mare, vantung a om i Pa le Jesu kizopna koi dan hiam? Maw, hih Lai Siangtho munte in ah ciantakin ah hong pulak hi ci. Sabbath le Sunday ah i nam om dia. Pentecost pawl lamah Kha Siangtho nakpi takin kituah in ah, tu hun a Kha Siangtho kituahte dan in lai-ah kamtuam pau a thei ngei lo, a pau ngei nai lo kamte pau in ah a dah pen hi a, a Zo pau ka gen gen khat pen hi a, Japan. Ok. Te na pau pau na za ci dan in ah. Dotna hoih mahmah khat hi. A dang a dong dong siat le khong in dotna pen khauh luai na. Piancilna sungah mare, Pasian in ah vantung le leitung Pasian pen na a dang Kha Siangtho te i part ahi zongin ah, Tapa te i part ahi zong koi dan te a thei ding hiam cih Lai Siangtho sungah koi thei ding dotna hi ci-in ah, siate na ngaihsun kawm ni la. A tua teng khempeuh pen i tel zawh loh tak ciangin ah, hih Lai Siangtho thak te ah mare, a Topa Jesu mahmah in leitung pian ma-in ah kei ka om hi. Ahih kei leh Abraham om ma-in ah ka om hi ci dan in ah amah dungzui in ah aman tua dan teng hong gen kik maw. Ahi zongin ah a kician zaw deuh in ah siate in ah dawnsak le cin. A masa Piancilna khat i et teh, a banban a sim leh Pasian Kha Siangtho huih bang nungah ci khawng mate. Kha Siangtho papa ci ni, tua khit teh mihing bawlna, eima lim, eima si melsun in bawl ni ci teh, cian lel diam. Tua tawh i sang pom thei lel diam a dang. Khawng pak ci ni a tua, amah na i ci pen amah Hebrew zong, Greek zong mate, a tense mate, grammar tawm khat zong na kisai veve, amah laimal zat dan in zong maw. Tua khat in a, tua in pen a vek a huam hi ci khat maw. Tua Pasian a ci in a vek a huam hi ci khat. Thu mai hang in a, a sip Tua ahi ciangin dena oneness na hi thumgawm Pasian a um lo te ne, tua dana a um lo na om dongdong te. Tua ciang i lesson na a thupatna pen na ei kua ngaihsutna tawh khat tawh i theih zawh loh khat pen a um lo miau in cih bang pen haivai mahmah hi cihna pen maw. Lungdam ei, Sian Thang Gek na hon na mah te. A zama ma. Okay. Kha pen object, a vanzat khat, mane Pasian te vanzat khat, te mai kei le, Kha Siangtho ngiat pen Pasian a hiam, ci dia na dan na pen. Okay. Cina nung dong, pa dia. Keimah ci pen, tua hi, sang sung bang hi a, keimah na, keimah na lampi ka hi, lampi ka hi. Tua keimah ci pen koi a, Topa Jesu na hi. Hi na, hi na, Pasian te bang ci lo, hiam ci le. Hi leitung pen Topa Jesu mahmah bawl in teh, a ci a, Pasian vantung a mi na Jesu pen leitung tua kina Kha Siangtho na Kha Siangtho na bawl na bawl ci hi na. Cun na ki, ki bang. Ani a. Khat bang. Lo mai thei cun ani bang. Ai zong ina, Lai Siangtho ina, thu mong ci pen teci nei ciang a lo, yuk lim lim ku le. Ban ci le, Bible study nei le na. Lai Siangtho Pasian hong om hi ci um hi. Tua khan kini ciang a, Pasian pen zong om ci pen teci nei ciang a, yuk lim lim maw. Ban ina, yuk pen pen ni pen, um lo thei lo ta. Ban ina, ni khat, ban ina ci ni maw. Ai zong ina, ni ken kong khat ong dong ning ina. Topa Jesu lai na ci ni na, Pasian pen ban ni maw. Ai ken tui pum ina, a teci ni maw mai maw. Topa Jesu tui pum ina, Kha Siangtho pen va ko bang ina, a tung a hong ko ina, tua pen. Ya, Kha Siangtho pen ni ni maw, ci pen ni, tua ciang ina, van pan aw khat ding ina, hi na, ka it ka tapa ka hong kimsak mahmah pa hi ci na, tua aw keng kiza leu na. Tua ciang hi mun a bel, Pa, Tapa, Kha Siangtho, Pasian, sorry, tua leu ni maw, hong ci pen, ka lai maw. Ko hun a ni na ni. Tua mana, Lai Siangtho um hi ciang tua pen hong ci pen min lo thei ai pen. Koi sa thei na tua pen. Sa thei maw te. Tua pen Lai Siangtho thak a om pan maw le ai kei le. Tua tua Pasian pen. Ai kipat cil ina Lai Siangtho pan maw thei maw. Koi te nga. A kitel le ko. Tampi tak Piancil sung pan maw, Piancil lian 3 na sung ah Jesu le Pasian om ina. Mihingte pen eima lim, eima mel sun ina bawl ni ci. Tua ciang a, mi khat ina ei ci thei lo, mi khat ci tak ciang a, ken keima mel sun ina bawl ni ci. Tua ciang ei ci hi nung sang, kei le umuan sang, kei le ne umuan, kei le amah tawh kizom ding ina, mi pan a sung sia maw, khat a sung sia ci nai. Tua ciang hi mun a pen Pasian pen khat bek kilawm ci pen, teci ciang ina, kizom na hi mun ci ni. Tua hi na. Eden huan sung pan ina. Ai zong ina, tuna, tuna, en, Pasian pen thei lo. Tuna, Lai Siangtho kizom lai, tuna, en, Lai Siangtho lo dai ina, tuna, tuna, khen di lai pen. Tuna, ina khen di lai. Adam le Eve mawhna bawl tak ciang ina, amau le Pasian. Lai Siangtho pa lo ina, Pasian pan tai ina. Tuna, Pasian, Pasian na om Pasian, Pasian na mai na. Adam aw, koi om na hiam ci na. Hong nang i lungsim ah imagination, hong zon sukna pen kimu thei hi. Ina, tua bang a mawhna hang a piang, mare, natna satna, khempeuh pen nuntak Pasian ina, dam kikna ina, vaihawmsak ina, ina, mi khempeuh ina, tua pen, sang kim zo lo lai hi. Hih kikholhna, tua pen, nuntak Pasian ina, mi ina, hong suak na ahi hi. Thu in ci le sa tawh eite lakah hong om a, Pasian minthanna hong musak hi ci-in ah, Johan a lian 1 a neu 14, 18na tua dan in ah na gen hi. Tua Pasian tawh i kizop theih nadingin ah, mare, Pasian mahmah in ah, amah amah tawh kizopna i neih nadingin ah hong bawl a. Pasian a minthangsak ding a kitatsa, a kizopna, a kizopna kuamah in Khrist Jesu hong piak hong tuat ding na tawh a sang, sang ahi hi. Pasian pen Satan pa lo maw, a hong sak kha pen. Ellen G. White Tuna kia ni na, Pasian pen sang te ka cina hong niam cina khat na. Pasian, om ina Pasian pen. Aman tapa nei Jesu. Tua Jesu leitung om om lo ina, Pasian lo Pasian maw. Tua na tua gen kila pen. Ka sian ka mawhna ka phawk sak ina. Ka mawhna ka phawk sak ken Jesu kiang tu. Mahan cina kei na Pasian ka mawhna hang a kei kizom thei lo. Tua ciang Jesu kiang ka tut tak ciang Jesu na Pa kiang ka mawhna te tu. Tua ciang Jesu pen kia ni na. Tuna Pasian cina ai pen. Pasian ka mawhna ka phawk sak. Tua pen ken ka mawhna ka phawk tak te Jesu kiang a ka mawhna. Tua ka tak te bang ci Jesu na Pa kiang a ka mawhna kiang tu. Mate, bang hiam cih leh, siampi lian Jesu nei ci ciang, ei siampi pen Jesu. Mawhna khit teh ei pen dai a Pasian kihopihna nei lo. Tua ciang hih teng in ah, amau hi ta pen, ei mimal nuntakna tawh in ah, na hong sem lai uh cih pen, ei bang bang hi lai hi maw. Tua manin Pa in ama kitheih nadingin khat bek a neihsun ama Tapa hong sawl hi, ci-in ah, mate, Pasian in ah amah tawh kizopna a kitatsa i kizopna pen khatvei i kizop theih nadingin ah amah pumpi lam khat mah hi, mate, amah dan khat Pasian khat pen leitungah mi bangin hong suak in ah, ei pen tua tungtawn in ah amah tawh kizopna kinei thei ding hi. Ahi zongin ah tua nangawn pen mi khempeuh um zo tuan mah, tuan lo lai hi. Eite in ah tua thupi hi. Tua in ah hih a thulu pen Jesu le Pa amaute gel hi, harmony, mate, amaute gel hi, nasep zia. Pulak hi maw? Hih thu in ah ka kisai pen. Jesu in ah keima min tawh na nget uh na ngah ding ci pen maw? A nget ding pen amah in ah, Jesu in ah, Pa i cih uh na ti bang a ta kei ci. Pa i hong sawl a kei gam. Aman pen Pa pen thudotsa a ka nei ve maw? Tua ciang ah Jesu min a i ngetna pen Jesu pen ei a ding in ah i na khempeuh amah thei lo. Ei bang a ta lo maw? Jesu min a i ngetna ei Pasian tawh kizop kina ding ci. Okay, zang sian lian. Sian lian. Oh, suang zang. Jesu in ah pen. Ci dan a mate. Amah i ngetna pen a pu kithei thei ve. Mi maw i ciang ei Pa mai pen. Nget cina khon ni no. Ai a Jesu pen ei a ding in ah khempeuh hong pia thei pa ci. Ama min ei a ding pen. Gentehna, ka pu sang in ah. Amah pen keimah a mu nawn lo hi ve. A mu nawn lo hi ciang a, amah kizopna kinei thei nawn lo hi. Ai a, gentehna kei ka pa, kei le amah lo hui lo, ken ka pa pen a pa pen a Jesu i theih man le Lalpu min tawh ngen le pen ka pu sang sang ken sang thei zaw e, ci nopna ban ci. Amah lo kei kilem nawn lo kai ciang a, tua mah bang ei le Pasian kilemna nei nawn lo hi na, Pasian in a thungetna pen bang ci a, ei pen um tawh um sa thei nawn lo, mawhna khit teh ei zong thei nawn lo. Ai hang, Jesu hang, John sung bek bek ah 110. Tua Jesu min i pau lo teh Pasian in a mawhna pen hong zang. Lai Siangtho Thak sungah Pa ci a ki-at khempeuh seh, thum suah seh khat John sungah na. Tua leh tua Pa i cih pen mate, Jesu pen leitung a dingin ah Pa ai-awh hi in ah, Pa deihna bangin mihing ci le sa tawh hong nungta hi. Tua hang mahin Jesu keima deihna ka bawl kei a, Pa i deihna bek ka zong hi, ci-in ah John a lian 5 a neu 30na ah na gen hi. Ina i zak cil in ah patauh huai a pat hangin ah mihing khat hihna tawh Jesu in Pa tungah a kip in ap mahmah cihna kilang zaw hi. Ina John a lian 5 a neu 36 panin ah 38na i et tak ciangin ah, Ka Pa in ama nasep mi hotkhiatna tang zo ding kei hong sawl a, ka Pa mahmah in ama nasepte ci hong pansak ahi hi, ci hi, ci-in ah John a lian 5 na 38na gen hi. Tua ciangin ah mihingte in Pa kiangah zat theih nadingun Pa in keimah hong sawl hi, ci-in ah Jesu in tangko hi. John a lian 6 a neu 40, 44. Pa in mihingte nungta paisuak ding deih ahih manin thawhkik ciangin hong kamciam hi. Hih tengah John a lian 7 a neu 16 mate, John a lian 8 a neu 38 cih leh, bang hiam cih leh, Pa in ah hong it mahmah ahih manin mate, John a lian 6 a neu 16 ah, Pasian leitung mite hong it mahmah ahih manin a tapa khat neihsun hong sang hi. Pasian in hong itna a tapa pen hong sawl. Ciang ngaihsun hi ve. Ai, a taktak ah bang hiam cih leh, Pasian in hong it mahmah zah khat ah, tapa in Pasian in hong it mahmah ahih manin amah tua a dingah hong paisuk ahi zaw mate. Ina Pa in ah hong it mahmah bangin ah tapa in ah zong hong it hi cih tua tuni hong gen nuam ing. Jesu in Pa le ama kikholhna lamdang a takin tangko hi. Ama hong thuhilh khempeuh pen Pa hong thuhilhna hi a, ama hong thugen khempeuh Pa kiang pan a zak thute a um mi peuhmah Pa a um, ama kammal le ama simsa teng khempeuh Pa a, a Pa le ama zong mihingte hotkhiatna ding it takin na sem khawm ci hi. Jesu le vantung a om Pa in nai kikhawm mahmah cihte ci lian ni ci-in ah lesson ngah gen hi maw. Okay. Tapa theihna in Pa theihna le a nuntak le Jesu le Pasian, Pa Pasian le dia i kum ni. Jesu i theihna tungtawn in Pasian bangci thei le thei ding hiam, maute kei. Ta pen Pa dan a kizahtak ding deihsak a, Pa in a Tapa pen thukhensa a. Tua khit ciang, John a lian 17-na. Jesu le Pa Pasian ahi zongin ah, Tapa theihna in Pa theihna cih le ah a gen beh ahi zong. Tapa in a thungetna uh. Ahi hang a na khempeuh a complete hi ding a pen Pa tung pek a kinga. Ahi a tua khempeuh vai a khempeuh kiten a program khat i pawlpih program khat i tak ciang a. Tua khempeuh a win na ding pen ahi a tuate lak pan a khat peuh i thei ding a, a win khat kiang system khat i pawlpih khat i a. Tua mah bang a, a tak a pen i destiny pen Pa Tapa Kha Siangtho a bek a sa kibang. Ina ka ci lai sa. Tua ciang Pa pen a lian pen. Tua pen ciang a Pa tawh zong pi ding a, a kikal a, a nu a sem pen ina Jesu kipang. A tua ding khempeuh pen mi khempeuh a kenna, a dang khempeuh ina a zahtak thei ding a, Pa in zong Tapa pen thukhensa pia leuleu. Tua pen hi John a lian 10, a lian 5, a lian 10, a lian 10, a lian 10, a lian 10, a lian 1, a lian 10, a lian 10, a lian 10, Pa tung a thukhenna maw. Ta in a, Pa tung a thukhenna, a za kibang. Amen. Amen. Jesu pen Pa hong lak ding a hong pai. Ci khat, mate. Pa hong lak ding. Tena i genna sa mi. Nang lut ma Pa le Piancil pen kimawl khawm. Maitam kimawl. Ahi hang mawhna te mawhna khen kimawl nawn. Pasian pen kimuh theih nading a, pai. Tua pen ne sim le lai a sawl a thu a mihing tawh na te kisawl vang a, kisawl si bang a, kisawl a cih bang a, amah mah kisawl thei ngiat le maw. Pa hong lak ding, pa hong pa lak kul hiam cih leh, kalpan mawhna lungkhiatna sem, Pasian pen hong tel hiam cih leh, a gilo mawhna teltel i bang i mawh ciang a, Pasian ka tua ciang thupai maw ci le maw. Tua dan a ong mu sak e pa. Tua lai noi hun lai pi le pi cin that maw. Israel na ka that that le. Pasian ong mu khial sak. Pa lak ding ci teh, Pa pen itna Pasian hi, hehpihna tawh Pasian, la hiam pan leitung tangte, mi teng mah te cimawh teng. Pa lak ding a hong pai ngiat. Ci khat maw. Ina sawl ci teh i. Ama lian zong leu ci lam bang lo zaw na maw. I tel ding a. Ina gen sa te ta ci zong i le ko. Pasian. Gen ci lam Pasian i ci pen te na nom te gen sa. Title dan i pen te. Alpha pa, Pharaoh, kumpipa ci tawh kibang ta le. Ama min taktak e tuan lo. Ci khat, ko khat le kong. Title khat in, Alpha pa ci le, Alpha pa ci taktak le, Pharaoh ci, Egypt pa, Pharaoh le, ama min a tuan lo. I tel na ding a pa na. Ci khat. Ena, ena, tua Kha Siangtho na siang na, tampi tak kong min cin, tua, Wesleyan pa, Ei sungah bang pen Pa le Tapa bang pen tua dan a gen beh gawp in le kikup beh gawp in beh gawp in. Ahi zongin ahi te Wednesday ni a Kha Siangtho pen a thupi mahmah le kinialna tam mahmah le ina khat in Pa Tapa le Kha Siangtho, Pa Tapa, Pa le Tapa, Pa le Pasian pen sang mahmah napi in Kha Siangtho pen sang lo. Malaysia i tam khawm pau. Pau a thei na. Dik taka cu leng kei a gen thei na. A man a gen thei. Hi lai sin pen a mailam a tam i hun tam zang lo ciang Wednesday ni a. Man bang Jesu pen Pasian hi. Kha Siangtho na theihna pen Pasian ci bang lo hi, Kha Siangtho a man pen. Kha Siangtho theihsak hi. Man bang a gen zong pen a dong kei a maw. Tua pen Jesu kei dong ka lung lo. Kha Siangtho lo a sa lo pa. Kha Siangtho ci kei na pen thuman. Kha Siangtho a sa lo. Thuman ka ni tak cina. Hi a Kha Siangtho a sa lo. Hi a bang cina ni a man bang cina ni maw. Tua hi na, lesson sim ciang long tua dan e, ei theihna khat tawh pha a i sim tak ciang, lesson hong gen nop pen. Lampi khat le, Pasian khat le, lesson hilhte bang le, Pasian cih pen tai khat le, Pa amah, Tapa amah, Kha Siangtho amah, tua pen Pasian amah, Kha Siangtho pen a tuam deuh a, Pa te, Tapa te sawl, na hong pak sin aw, cih dan pian a. Ngaihsun lo. Tua dan ngaihsutna sa i neih le zong, tuni lesson in hong hilh pen tua dan hi lo, i tak ciang hi, lesson hong hilh pen i sa ni maw, tua i theihna hi pen a, Kha Siangtho pen. Tua hi lo in a, tua Kha Siangtho Mate le 20, le 20, 20. Tua te pai ko thei la, Jesu bek hi. Khempeuh ka nungzui na suaksak, ka thupiakte, ka thukham na hilh un la. Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh na ci, a ci pen. Kong pa na gen ciang a, hih pen original a, Jesu min tawh tui na pum bek ci hi. Kha Siangtho pa lo hi, cia kei man. Jesu min. Tua Jerusalem biakinn kong bang pen mah de, bai khat pen. Jesu min suang in a. Nazareth khuami Jesu min tawh, ei, king to in la pai in. Cia kei man. Kha Siangtho min. Lo lo ni. Cia kei man gen thei a maw. Nai kei zong ka lungdam na sa ko men na teng khen ko i tang a. Kha Siangtho min keng dong in a, a man gen in a. Teng khen ko i a kikup sung in a. Kha Siangtho. Na, John in a pen, Pa le Tapa pen, pulak mahmah in, pulak mahmah in, Kha Siangtho pen tua zah pi in a, na pulak lo cih cia sei maw. Na, ahi zong Jesu hong paina le ama nasepna tangtun nading na Kha Siangtho hong mahmah hi. Jesu min suang, hi. Pa min suang, North America Division te hi. Lesson ka ngen ngai hi na, kei bang bel. Kha Siangtho ama upna tawh pastor te ngai hi na, mare. Ama upna. Hi mahmah aman Kha Siangtho na sem zia. Aman cian na kei bang ngen hi na. Ei mun na cian. I lai a dan le tawh. Pasian mihingte hong piak. Lo lo, i muhna tawh hong gen ding sia. Hong gen kei sia. Ama Kha Siangtho na sepna. Pasian thu a theihna lo te kia zong pen. Ama ei theihna theih kei lo, ama theihna tawh kituak. Mare. Ei a tawh thu gen a kibang. Kha Siangtho amaute nuntakna a tak bawl hi. Kha Siangtho hong sukna, Kha Siangtho hong sukna hong kei leh. Lai Siangtho in a, Pa, Tapa, Kha Siangtho om cih pen i proof theih ding lianlian om mai cia tua bel. Kha Siangtho pen um ding ci ni maw, ai cia. Amah lo in Khrist sihna a mawhna suk hi. A gen vangin zalom tampi sung kha a, mihing in Satan le mawhna tungah ki-ap in hong giah hi. Kha Siangtho om lo hi leh Jesu sihna pen a mawhna hi ci. Peter-te kei la tu na lung pen ka EBC, EBC lam biak te lam pen Kha Siangtho pen. Pasian sang mahmah pi na. Kinai khol mahmah ka ciang. Pasian thei mahmah sang mahmah. Tua ciang tu na Jesu kum, Jesu min a tui kum ni. Kha Siangtho ngaihsutna hi a, tua na nei zong. A up lohna hong gen zel e maw. Hi tua bang hiam cih leh, pastor Jesu sihna pen Khristian khempeuh in thupisak mahmah hi ve. Jesu sihna a dingin ah, tua na up leh gupna ngah hi teh ci ziauziau ve. A tuni lesson hong hilh thak khat pen, ka muh thak khat pen. Kha Siangtho om lo leh Jesu sihna pen a mawhna hi a ve. Tua hi na, tua kisai mah le, Satan zong gen ding a, Jesu pen na um lo, Jesu um lo, Jesu um lo, Jesu tawh um lo, Jesu hang pen kibawk cia. Amau tua Jesu a thupisakna um, Jesu tawh tui um cia. Lungpi ten zong na um mawh dan hong gen ko. Na theihna hong gen lo cia, a man lo hong leh, ya upaten mansak ding maw. Ok. Pasian khat bek a cihna a bawh. Korin khua sungah Paul a pai lai takin milim Pasian te bia sia sia. Tua ahi zong, ahi zong, tua Pasian bia hi ciangin, tua pen Paul in a Pasian, leitung le vantung a bawl Pasian khat bek om hi. Tua pen biak ding hi a cih pen tua pen amau pen ahi lai ciangin a tua pen le milim biakna. Ai, tua Lai Siangtho pen a kigelh. A tua lai tua pen. Nam tampi om mah le amau i a bawng zong in ah Pasian in pen pumawh amau te sak maw. Nam thum bawng om e. Amau uh tungtawn in zong vantung in musak ci zong ci amau i a bawng mah le. Tua dan in ah Pasian pumawh bawng in ah a kigen ngiat. Tua ciang in ah amau uh ciang pan maw. Tua dan a om ci ni. Matthew, Mark, Luke, John te a tua dan a kibang lo, a kiluaite bang pen Muslim te bang in hong point out pahpah e. Laisiangtho Lui sungah zong tua dan a a kibang lo. Sakol leng 42, sakol leng 100 ci dan a kipan a kibang lo tampi om maw. Ahi zong in ah Matthew, Mark, Luke, John sungah kibang lo te pen mah le. Sia Kham Khual, Sia Kham Khual in zong 2018 kum a i lesson ah zong tua ding sa ciang i sin piak khin in mah le. Na en bang hi le pen Pasian pumawh cia sang ngiat te. Mah le, in ah Muslim te a dang Quran dan a pen amau bang, amau i Lai Siangtho pen Arabic tawh a gelh uh hi in ah, Arabic lo a a gelh pen Lai Siangtho a sim nawn lo. Quran a sim nawn lo. Ei a pen tua dan hi lo in ah, a thu mah le, a thu ngiat pen Lai Siangtho a sim bang, lai bang, lai bang, Lai Siangtho a sim, Pasian pumawh a sim maw. Tua hi in ah, na dotna, a ding dotna kicing bialbial ding zong in ah. Sian gen pen mah le tua Lai Siangtho kisai. What is all scripture? Lai Siangtho khempeuh pumawh hi ci khat in. Amau khang hun ah hih Lai Siangtho kan pen ah Matthew bang le Jews te a ding a at diak ciang le. Jews te a ding. Amau Jesu sa pa ciang a. Tua hun ah amau gen a tawpsik kilamdang. Amau gen pen Rome te a ding ciang a. Luke leuleu ah mi khempeuh Gentile tel lo tua ci mai ni maw. Na ka ni. Ciang John leuleu pen a lamdang Pasian vangliatna maw. Dena thum sungah kigen lo pen tua Pasian vangliatna tampi om se. Pasian vangliatna i muhna ding a ci dan in. Tua pen a sang lote amau sang lo ci tantan ki om pen Pasian pumawh pa kisang hi. Sin ni. Tua ciang dena Kha Siangtho tawh gen lo ki pen a. Piancil panin ah hih Hebru sung hong, Colossian sung hong sim tawh piaksak khempeuh pen Jesu piaksak hi ci-a a kisang ngai ve. Hebru lian 1 neu 2 ah na khempeuh Paul a zang a pa tungtawn eite tungah hong kipulak hi ci a kipan maw. Tua ciang a hih tua pen tang lai piansang a ci. Tu hun tak ciang a suahthak lai ni pen Kha Siangtho nasep hi leh tua khan suahthak na Kha Siangtho nasep. Tua man a i hiam bang bang lesson a pai a ci le sa tawi lo mate. Kha Siangtho na suahthakna pen Kha Siangtho nasep. A Kha Siangtho nasep hi a man thukhen tawh man a hi ding hi, mawhna phawksak ding hi, thukhen ziahte hi ding hi. Tua pen khempeuh i hih tak ciang a, aw, i Pa kiang, kisik Pa kiang hong suansak, Pasian hong kimusak. Tua man a Jesu Pa kiang pai hi cih cih. Hi cih gen gen le. Hi teng mah tung den gen. Hi teng mah tung den gen. Ei teng lo tuni kikhop zia pen lai a te pen thungai zong kibang nak hi na. Gelh suk pen kibang nak tua khat ten aircon bang lua te. Ang te bang kawm na pen aircon bang lua ciang lung sang ci. Wa hi teng a kan vot sang ci ding ka ci ngam na. Luke pen amah siavuan khat ina aman mate. Ciang a Jesu khang dang musinna Matthew in a ciang a pen Matthew a pen a pa khang gui amah pen sa i sia e. Zum ta sem khat i gawm a le. Matthew pen ai ciang aman a pa khang gui gen pai. Ai hang a Mark in a ang gen leuleu tak ciang amah pen ina mate. Jesu suahna pen Joseph na khat hi lian lo ai ciang a tak aman Mary khang gui sung pai. Cinopna amau i muhzia tawh tara na ngan mate bang pai hiam maw? Okay. Hih lai sungah om lo, hong thum lo mite kiang koi bangin ah hih gen thei hiam cih zong. Pasian tawh word by word a, malkhat malkhat a pen lo i siang a, i lo i siang a. Khialhna om. John lungdamna thu a genna sungah pen Tapa Jesu a Pa hing ciat dinga hong pai. John a lian 1 neu 1 Tapa in Pa hing ciat ding hi ci-in a Greek kam manin a hi leh a Hebrew kam manin a ci-in Pa cih kammal pen John laibu sungah 196 a ci zong Pa i cih kammal pen Latin kam in a Pater na ci-in a, John masa 1:18 ei bang na kizang in a, Pa, Tapa i cih kei teh pen Pa cih kammal theihna pen tua lai. A lam bang, a lam khial bang. Tua na la la si to sa ni na i gen gen. A bang difference a om, a bang sim a bang le na. Mihing ahi na, Pa deihna dan in leitungah hong nungta hi. Za sai sa ke. Tua dan i cih tak ciang a pen mah le. Hum op lo zong na om neu le. Hum op lo zong na om neu le. Kina busaki. Thugen khong wisdom cih ciang bang le. Ken bang sim e maw. Tampi bel sim lo keng in a hiang. A hoih zong om e. John a lian sai maw. Ai zong na ka tete hum op lo. Ina ka tete man pa hiam ci le. A te mahmah in zong hum op lo ci le khan le. Maw. BC, Jesu pian ma pan BC za ni ka ma le. Pasian ten tua sunga pen kamsangte khong. Silent year ci tua sunga a kigelh. Ka pa tawh ka kimuh khop. Okay, tua le dena ka dotna pen bang hangin a Kha Siangtho om kei le Jesu Kha Siangtho pen a omna a pa tawh kimuh sang mai na tua a kikup tute pen a man pakhat siaten sin ci nai lo. John a lian 14. Kha Siangtho pen bang hang zah hiam a? Mare Jesu sihna a omna zah dong dingin a. Ka sunga om Pa deihna bang ka sem hi. Bang cia? Kei pen Pa sungah ka om a, ka Pa zong pen kei sungah om in a, ama deihna bang ken a sem hi. Hi lai John a lian 15 neu 1. Oh, nice. Kei in pen lengpi ka hi a, ka Pa in pen lengpi ka hi a. Hong kik lo hi le, a man zong cia mare. A kik lo hi le, a thawh kik man Kha Siangtho thawhsak hi le, Kha Siangtho hong kik le, a sihna pen a mawk lai hi a mai. A kizopna hi a, a kizopna hi a mai. A dang e. John a lian 16, neu 27, neu 28 a en le. Hong san. Pa in note pen note in ni no. A cih nopna, Pa a it mite in a itna thuk tak ciangin a Jesu zong itna ngah. Amau Pa tawh khat a hih bang un a Pa a it mite in a Pa a itna uh a thuk tak ciangin a Jesu zong it hi. John a lian 17 neu 3, nuntakna na ngah theih nadingun kei hong sawl Pa a man Pasian na om hi. Hih Jesu i thuhilhna khempeuh pen direct tak le a tawh kim, kim in gen le Pa thuhilhna hi ziau hi. John a lian 5 a neu 36, 38 in tak le Jesu in Pa sawlna bangin a hong pai ahihna le a tatkhiatsa mite khempeuh zong Pa kiang pan, Pa kiangah hong panpih ding cih kamciam in a, amah si in a thawhkik mah bangin a, amah a um mite zong hong kik suk ding kamciam zong mite hong lai hi. Tua zah. Okay, lungdam ei. Kina tua dena Kha Siangtho a zom a mare. Mawhna hong awksak thei. Tua zawh ciangin a mare, itna hong nei theisak. Maw, i mawhna hong kiphawk thei lo, mi mawhna bekbek mu. Itna nei thei lo, biakinn tungtung napi in itna nei thei lo. Ci dan tam lai na mare. Tua manin a, tuni i lesson a mare, hong gen a thupi pen a zong mare. Pa, Tapa, te a thupi mah bang Kha Siangtho hong thupi a, tua Kha Siangtho i neih theih nadingin a, eite in a, thu ngen in a, Kha Siangtho pen i lungsim sungah kong khak hon ngiat ding a, tua Kha Siangtho nei le i pawlpi sungah nuam kei sia, aircon lum sia, naupangte ding ngong sia, i cih ngiat zong tampi om ven hi. Ina, kei bang nidang naupangte pen sem hong sai thei e. Ahi zongah pen si le den bang kei i naupang pen hong dam lo in hong kikhawm kei uh le bang cih ding nei ua. Aw, a cidam uh a kimawl tak ciang a lungnuam ve le. In, i tengah naunuam nu bang a tapa pen kimawl mel lo e. Dang a dang. Naupang cih ciang kimawl, cih ken kimawl. Ka cih nopna bang cih le. Kha Siangtho pen bang. Kikhawm zong zong mahmah ding a. Na pai lam uh le na ciah, na ciah lam uh zong kibang. Topa na kipa. Tawmna ah, pen pen na pai zong na. Om lai pak dia. Ni tengah Thursday ni a bel. Ka sak a ka ciah te ko kha bang ko ong sim sim zong zong maw. Jesu ngetna cih a thu, a gamtatna le a thuhilhna khempeuh in Pasian zia le tawh hong hilh hi. Jesu in hih leitung nusia in van kai in ta hi. Tua ma in a nungzuite tungah itna lak nuam hi. Amaute in Jesu Pa le Kha Siangtho tawh nai takin zopna nei hi. A theihna ding Jesu in a lam hi. Jesu in Pa tawh a kizopna a nei bang amah a zuite in zong kizopna a nei hi. A nei hi. A deh, tena Pa le Jesu kizopna pen i gen ve. Tua kizopna pen mah deh, Pa tawh kei tawh zong kizopna i nei pen. Jesu hong lungmuang a, Jesu hong lungmuang a, Mi khat pen a, mah deh, Israel gam bek sung pen a, nungzuite nangawn in pen Jesu hong om a gen, Jesu u laitak a gen, a bil ngiat a zakte pen a tel lo tak Kha Siangtho a om kei tak ciangah, ci amau hangsan in a, Pasian thu gen pen lawp in a, mah deh, a lungmuang in a, singam zah lo mah in a, tua manin a, tua Kha Siangtho kikhawm, lawm ngiat ta, tua Kha Siangtho kikhawm ngiat ding in a, mah deh, in a, a tawpna ah, mah deh, a tawpna, sia ci ngai nei sak. Lesson limtakin i kikup khit khit ciangin ah, Sabbath School naupangte tung pan la le kam ngah ngai hi ni. La tawh hi ta leh, kam ngah tawh hi ta leh, Pasian min phatna neihsak Sabbath School sia siamahte le naupangte tungah lungdam hang. Mailam ah ama min a phat zo semsem dingin i biak Pasian in thupha namkim na piaksak ngiat ta hen. Tu-in ah pawlpi lam pan ahi zongin ah hun a hong hi ni. I pawlpi in nasep ding khat, i sit khinkhian khat om ahih manin ah tua pulakna tawmcik hong nei nuam masa ing. Hih i children camps ding tawh kisai hong pulak ning in ah, children camps pen 17, 18, 19 ni-a bawl ding cih i khensat mah bangin ah, i Zoom lam pana siamahte zong kigen khin ahih ciangin ah a nih pen kisot thei nawn lo, tua zong nong telsiam ding uh hong pulak nuam ing. I thulu ding pen, "Obey your parents in the Lord," cih thulu in kinei ding in ah, Ephet a lian 6 a neu 1 bulphuh in ah, sia siamahte in ah naupangte hong makaihsak ding hi. Tua pen, i camp pen 17 ni maw, Tuesday ni, nitak nai 8 at in ah, camp lut ding khempeuh pen lut kim gai ding, in biakinn tung kim gai ding cih pen hong pulak ing. Tua ciangin ah 18 ni, Wednesday ni, ni bup hi ding a, tua khit ciang 19 ni, Thursday ni pen ni bup hi ding in ah, tua nitak lam pen a ciah nuamte zong kingah maw. Gamla a ciah thei lote pen Friday ni, ni 20 ni, zingsang lamin zong kiciah thei ding hi cih pen hong pulak ing. Tua ciangin ah puak dingte, i puak dingte, naupangte puak dingte bang teng hiam cih leh, i kindergarten class te lo buang maw, a liante in ah Lai Siangtho pen pua hamtang ding, tua khit ciangin ah kinulna dial pua ding, hanawtna pua ding, haza pen puak kul lo maw. Tua ciangin ah kisilna savan zong puak kul lo. Tua ciangin ah zanpuan a neu maw, khua hong dam khak a leh zanpuan pen a neu pua ding. Tua ciangin ah puansilh pen an i bombi a tunglam maw, puan pen silh guk pua ding. Tua ciangin ah lutman pen mi khat ciangin ah RM 10 hi ding in ah, i camp lutte pen puan a khong a kipia ding maw. Ahi zongin ah camp a lut lo a, i puan a deihte zong kingah in ah, tua ciangin ah mai AY pen i camp a omten, camp a paite in ah AY la ding ahih manin ah tua ko beginner class te bang pen puan, camp pai lo hangin ah puan pen nong laksak hamtang un, ko pen tua AY ah i naupang khempeuh maw kihel a, i hun la ding ka hih manin ah tua ciang nungtute kiangah zong gen nuam ing. RM pen i camp lut lo hangin ah puan man pen RM 10 kila ding hi ci hong pulak ing. Tua ciangin ah tua mun ah pen kuang le keu zong puak kul lo maw. In ah hih tengah i siamahte nong ngaihsutsak ding in ah. Tua ciangin ah hih camp ah pen tate a muang lo maw, tate a muang lo om a leh zong nute in paipih thei, nute zong om thei. Tua khit ciangin ah inn pan a a pai nuam a om a leh nai 9, zingsang nai 9 pen lap hamtang ding cih hong pulak ing. Tua khit ciangin ah hih tengah pen Sia Mangpi te nupa in zong amau ni khat in nai khat nai nih ahi zong amau i hun neih zahzah amau zong lut in ah naupangte a ding phattuamna tampi tak amau zong pia thei ding in ah lamen hi hang. Tua ciangin ah hih tengah Sabbath School siamahte in zong hong pantah ding a, mun tuamtuam panin ah i Zoom-pi panin ah siate zong pai ding hi a, ahih manin ah i tate, i naute hun ngah khempeuh maw, in ah amau giaksak kei phial zongin ah sun in ah nute mah tawh paikhawm in ah hun la in ah i tate a ding hun pia ni. Supna om lo ding a phattuamna tampi tak om zaw ding hi cih kipulak hang in ah, hih hun sungah, hih i camp sungah pen naupangte zong cidam ding, hong hilhsak ding sia siate mahte zong cidam taka hun nuam tak i zat theih nading ah Topa tungah ki-apna, thungetna mimal simin ah i neih ding pulak ing. Lungdam. A ding kikhel ziahziah lel ni, tuni pen pawlpi birthday hi in a hun nuam tak zang ni. Ci-in, nung nipi, church board pawlkhat le member lak pan a kitel pawlkhat meeting na nei ung in ah, tua teng simkhiatna nei in ah, 13 veina ZAC church board meeting le 2025 ding ZAC makai dingte teelna meeting kah teng Pastor Daniel Mung, Pastor Thu Mung, Sia Thang Khek, Sia Cin Ngai, Sia Mang Pu, Pa Daniel Mung, Pa Do Lun Mung, Pa Si Ke Mang, Pa Lam, Siamah Vung Pi, Siamah Cing Lek, Siamah Lawh Vung, Nu Ngaih Cing, Sia Thu, Sia Ha Hang, Sia Muan Sang, Tang Lian Pi, Sia Thang Pu, Pa Khai No, Tang Sial Tuang, Pa MM Tuang, Pa Mang Pi le Pa Sang Neu teng na tu ing. Mimal 22 na pha ung a. Tua teng ka kikup uh agenda teng simsuk ning. Agenda Langzang SDA biakinn huhngetna vai, 2025 ZSC makai ding teelna le lungdam kohna pawlpi pan neih ding cih pawlkhat na kikum ung. Khentatna teng simsuk ning. Khentatna khat pen bel lungdam kohna ding lai a cih pen bel sim nawn dat ning. ZSC 2024 vote 81. Langzang Adventist pawlpi in biakinn lam nading huhna hong ngetna uh tawh kizui-in ZSC pawlpi in RM 1500 tawh panpih dingin kikipsak hi. Hih pen kikhan in ah nidangin ahih leh Kawlgam sum tawh kipia hi in ah tua pan pen RM 1500 tawh kipanpih in ah a Langzang pawlpite ei pawlpi nasepna khat hi cih kitheisak nuam hang. Tua khitteh 2025 ding ah i pawlpi makai dingte simna nei ni, hoihtak na ngaihsak un la, tua pen khatvei hong sim ding a, ahi zongin ah siate den teng zong gen kik sam in cin, a mai nipi a khatvei kisim kik ding cih hong gen nuam pak ing. ZSC 2024 vote 82. ZSC Elder pi ding ah Sia Cin Ngaih Thang kiteel hi. Second Elder ding ah Pa Daniel Mung kiteel hi. ZSC Deacon Head ding ah Sia Thual Lian Thang. ZSC Deacon a huh dingin Pa Zam Khan Lam, Pa Cin Khua Mang, Pa Thang Tung Khai, Pa Mung Mun Tuang, Pa Kham Go Cin, Pa Mang Thawn Khup, Pa Nang Lam Kim, Pa Nang Kap Sing cih teng kiteel hi. ZSC Church Clerk lai-at ding ah Pa Cing Suan Sang, a huh ding ah Siamah Cing Lek kiteel hi. ZSC sumkem ding ah Pa Mung Mun Tuang, ZSC accountant ding ah, ZSC accountant Lia Niang Khan Nem, Lia Dim Sian Kem. ZSC auditor Sia Zam Suan Mang, Pa Thang Tung Khai, Pa Cin Khua Mang. ZSC Deacon Head, Deaconess Head, Nu Cing Thawn Niang, a huh ding ah Nu Mang San Lian Cing, Nu Pau Lawh Nuam, Nu Sian Dim, Nu Cing Man Vung, Nu Dim Ngaih Khawm, Siamah Niang Sian Muang Cing. ZSC Dorcas Head, Nu Don Deih Lun, a huh ding ah Nu Nem Ngaih Lian, Nu Aw Lian Vung, Nu Man Lawh Vung, Nu Ngai Tan Lian, Nu Nial Lam Ciang, Nu Ni Ngaih Huai, Nu Tual Sian Cing le Siamah Seni te kiteel hi. ZSC Sabbath School Superintendent Head Lia Dim Sian Kem, a huh ding ah Tang Thang Kim Tuang, Nu Don Ngaih Cing, Tang Kim Cih Sing, Tang Kap Lam Sang. ZSC AY Director Head Sia Cin Kho Lian Thang, a huh ding ah Siamah Zen Khawm Cing, Sia Nang Muan Sang, Sia Thang Sian Hang, Lia Mang Muan Nuam, Tang Zam Sian Lian. ZSC Sabbath School Beginner Class Siamah ding ah Siamah Niang Sian Muang Cing, Siamah Aw Lian Vung, Nu Lian Sian Nuam teng kiteel hi. ZSC Sabbath School Kindergarten ding ah hong makaihsak ding ah Siamah Zen Khawm Cing, Nu Pau Lawh Nuam kiteel hi. ZSC Sabbath School Primary Class teng makaihsak ding ah Siamah Niang Deih Zo, Tang Go Sian Muang kiteel hi. ZSC Media ding ah, Media Head ding ah Tang Zam Sian Lian, a huh ding ah Pa Cing Suan Sang, Tang Sang Sawm Nawl kiteel hi. ZSC Sound System makaipi ding ah Pa Pau Thawn Mang kiteel a, a huh ding ah Sia Nang Muan Sang kiteel hi. ZSC Publishing Ministry ah, Publishing Ministry Head ding ah Elder Sia Thual Lian Thang, a huh ding ah Tang Cin Kho Lian Thang, Sia Cin Ngaih Thang, Pa Do Lun Mung kiteel hi. ZSC Music Group makaipi ding ah Sia Nang Muan Sang, a huh ding ah Sia Cin Kho Lian Thang, Tang Go Sian Muang kiteel hi. ZSC Sound Leader ding ah Pa Do Lun Mung, Pa Thang Biak Muan, Tang Cin Kho Lian Thang cih teng kiteel hi. Tua teng hi in ah, a kisam om le siate in ah hong behlapsak ding un ah siate tungah ap hang. Khai le, behlap ding om kei in ah nung Sabbath ni mate. Sabbath ni AY man khit ciangin ah makai teng le floor pan a i teel mi sagihte in ah lungkim tak mah in ah i teel hi maw. Thungetna tawh ki-ap in ah, tua ahih manin ah i teelkhiat vote a ngahte pen Topa teel hi ci-in ah zong lungsim kip takin ah sang in ah mate. Mipite in zong hong sansak un la, tua khit ciangin ah tua a kiteelte khempeuh mate. Tua takah a kihel lote in zong na kihel vua leh, aw, Topa deihna hi ci-in ah nial lo in ah maw. A hoih penpen in ah kum thak in ah mate, thathak san in ah sem ding hi hang. Pawlpi makai maw, pawlpi makai ding i hih manin ah, Topa kiangah zong ki-ap ni in ah mate. Mai Sabbath ciangin ah khatvei hong kisim kik ding tel lo a om na, ka min pa kei, ka min bang hang hel nai vuam cih khawng ahi zong, ka min pa kei se le ci ahi zong mate. Khatvei hong kisim lai ding in ah, tuate pen i pawlpi makai ding hi. I min a kihel a leh i hihna bangbang in ah mawhpuakna la in ah, a kihel kei a leh zong tuate support siam ding mate, support siam in ah pawlpi 2025 kalsuan khawm ding hi hang ci hong gen nuam ing. Mai Sabbath ciangin ah khatvei sim lai ding, a kipsakna in ah sim lai ding hang a, kum thak Sabbath masa pen ah mate, tua takah pastor ordination maw, ordain khat tawh kipsakna nei ni maw, lungdam ei leh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah hong lensan ding a nai pianpeuh om zanzan in ah mate, lungleng hiaihiai in ah siapa a sam hi ni aw. Ai le. I biakpiakna hun man nai lo hi maw. Ci-in ah, sawt lo a gam thum nang lensan ding, innkuan khat a nai penpente bek sam phot ni na maw. Tuate hehpihna tawh hong paina dingin ah Jesu min tawh sam nuam hangin, Thangthangte innkuan, mailam nong zuan uh diam, Jesu min tawh sam ung ei. Mipi lam na ngatsak phot vo maw. Lawmten limtak phatak a hong en nuam ding uh ahi teh. Topa gelsakna le Zuente vaihawmna tawh Sawllen gam thumna USA Indianapolis hong lensan ding Thangthangte innkuan hi in ah, ama dingin ah thusiam kei le Sabbath tawpna hi kha ding hi. En, thungetsakna i neih man ah kamvai khak nop, thapiak nop khawng nei ua le tawmcik khat hun pia ni aw, na ngaihsak ua guai. Den ciang no hun zong hong tun ciang kingaihsak ding hi. Thugen lamsang bel kibawl keng. Hang, lungdam ei, Pasian in banga kum sawtpi i ngak muangin lampi hong honsak ta i man Pasian tungah lungdamna ko masa ing. In, vaikhak nop cih bang zong thei tuan khangin, no pawlpi mite, lawm le gualte tung pana tha a kila zel hin, banga, mimal khat ciatin zong lungke lo a maw, Pasian zia ngak zawh ding thupi sa ing. In, ei zong khat veivei ciang mihing hihna tawh i banga, i lamet mahmah laitak hong kisap loh cianga banga, a kilungke ngeungau kikhakun thei ahi hang, Pasian ei a ding a hoih pen hong gelsak cih phawk tawntung ding i mimal khat ciat. Tua ciang nupi thungente zong ci deuh ni. Kithuah zel i cianga kiphawk mahmah ding maw. In, thunget, nupite inn ah nasem lo sunsun inn ah tate tawh i om veve maw. Pai leng khialhna om lo. In banga, thungetna cih pen thupi kei i nuntakna sungah zong maw, ka hih zawh loh hanga thupi ka sak leh kei i tumtawk ah ka hanciam mahmah khat hi. Innkuan sung nop nading ahi zong, a zu ente cih khawng bel Pasian in kisa masak leh zong lampi hong honsak ding cih ken ka ngaihsutna hi. Thungetna khawng zong pulak valval dia ka tuat khol loh hi. bang a le leitung i nuntak sunga Pasian thu mah i cih tinten ding tua thupi sa ing. Ei nupite in i hanciam masak ding. I pasalten kei bang ka lawmpa zak loh kal gen pak leng ci. Nupi thunget ka pai cil lai khawng hi leh Thangthang neu lai hin khual ngaih ka pai lai khawng a naupai pipi kua sawl hi lo. Bang a le hih pai leng pen khialhna om lo ding. Bang a ei i nuntakna sungah Pasian tawh kinai zawkna i zong Pasian sungah bang a thangah nang cin kihel tantan zelin hia lockdown ma peka in tua lai Damansara om kikhawm leng bang a sum khawng mah bei in khat veivei vak suk vak to leng sum mah bei ei cianga lawmpan khat veivei ciang ama kha sum lah 1700 khawng bek ai cianga ei inn sap tawh i nek i dawn tawh kicing lo pian zelin khatvei kikhawm leng lah sum i lamsap i sumpi teng ci kituattuat kha zel e. Ai hang kei ka lungsim sungah bel pai limlim ding ci khentatna nei kai cianga haksa pipi a pai khat veivei lawmpa in tua dan hong cih ciang ei zong tha nemin a bang hih Pasian min tawh kalsuanna khat peuhpeuh tha kipia buang lo cih khawng thanemna tampi ki-om veve ahi hang lungkia tuan loin paipai in hia Maruli lam khawng kituah in home cell neng ai zong kikhawm zel. Tua teng tawh hih kikhopna tam semsem ci ni, i kikhelkhakna ang tam semsem cianga i thanemna a omte hanga tua ten tha ong pia kik zel maw. In thungetna ai zong biakpiakna khat peuhpeuh ah hanciam tek leng a banga le mawk suak lo hi cih lawm le gual ai zong hia pawlpi mite a kuama ciat tha la tek ni cih tua teng ong gen ning ei, kitel ta kei leh lungdam ei. Cidamna le hun pha hong pia i biak Pasian tungin ah lungdam ko masa ing. Hun tan hong tonpih Pasian tungah zong nakpi takin lungdam hi. Kum hi tan ta hiah 15 tawh kigual diktak a kumin nau zaw cih ding hi inah, hih hun sung kikalah Topan hong cing hong kem inah, hih tangah gamdam gamthum pai dingte banga thu a kingetsak ding ciang kei zong Topa kei hun hong tungsak in cinah a hun simin ka lungsimah hong phawk zel hi. Tunin zong hih tangah tua dan khat mah Topan hun hong vaihawmsak ahih maninah Topa tung nakpi takin lungdam. Tua bek tham lo inah kei dana lungneu thei khong na om vua le maw, la bang hileh timing om ahi ve, Pasian in timing khat na nei inla, la pen ama timing sanga nawhsak lo ding, la damsak lo ding. Ei cianga pen Pasian timing pen sanga en nawhsak kha pahpah, tua cianga kilungneu thei, kisinkim thei. Ei le ei bang ia stress tam mahmah inah kizawngkhal zo inah kigawng zo hi. Hih taka om mimal kim ciat zong mate, hih sangin zong a u zaw kum tampi a ngak zo zong om lai ding, a ngak lai dingte zong lungkia kei ni. Topan sep lah nei lo hi. Ei a dinah Pasian in timing a hoih khop khat hong gelsak gige hi cih hong pulak nuam ing. Kei banga thanem mi khat na om khak vua leh lungdam. Ai le, lungdam hang ei. A diakin Thangthang nu bang na dong sim leucin amah US a ut lo hi. No zong ut kei leucin tung baih ding maw. Tua khat kivaikhak na, a ut, i ut lohna na kiom khai a maw. Tua khat ci ni. Hai le, thungetna i neih mana Lai Siangtho mun khat hong sim ning inah, Phatna Late dawng 121na tang 7 le 8 sim ni. Topa in siatna khempeuh panin nang hong hu ding a, amah in a muanhuai-in nang hong kem ding hi. Topa in tua kipan a tawntungin na vaksuk, na vaktohna nang hong kem ding hi. Tua pen i pawlpi bupi, mate, i lungdampihna le i thupha paihna Lai Siangtho kammal hisak ni. Topa in ah ama hoihna tawh Thangthangte innkuan hong tuamsak ta hen. Tu-in ah, ken hih dan mah in ah maw, thungetna hong nei ning in, Topa zahtakna tawh lukun in ah, mate, thungetna nei khawm ni le. Vansang penna munah om a kong biak uh, itna tawh kidim Pa Pasian, ka nuntaknate nang khut sungah om a, ka vai khempeuh nangmah khut sungah om a, a diakin Thangthangte innkuan a vaite uh na vaihawmsak toto a, nangmah masakna tanote nangmah hoihna tampi na muhsak ka lung a dam hi. Tu-in zong nangmah lamlahsakna le vaihawmpihna tawh a sawt lo in ah 17 ni tak ciangin gam thumna USA leitang lam zuan ding hi ta uh hi. Tua Tua le tu kikalah Topa thusia lasiate om het loin, innkuan sungah, u sung nau sungah natna sana dahna khitui luannate om loin ah, Pa aw, zum lam pan a vai kipelh, vai nawngkai cihte om loin, lungdam maitai suakta takin ah a innkuan un gam thumna zuan thei ding a man kepsak in. A pai nading lam tawntung na vantung mite na khatsak in, a nung a mai na liah na dalsak in, a zuih ding mawtaw vanlengte thupha pia in, a tonpih ding mite thupha pia in. O khuahun siate, a vot lua sa luate tawh kipelhsak in. O gim luat tawl luatnate tawh kipelhsak inla, cidam ludam thazang takin ah na bawlkholhsak gam thumna tungin, o inn hoih lo hoihte tawh na dawntuah inla, nasep hoihte tawh na dawntuah inla, o tate adingin sang hoih penpente tawh na dawntuah inla, Pa Pasian, hih lai munah na pawlpi a thahatsak semsem u le nau sanggamte ading thupha lian pia dingin Topa, a masuan khempeuh na man makaih in, na maitang amau innkuan sungah na tangsak ta inla, Pa Pasian, na pawlpi a thahatsak, nangma minthangsak semsem tanote hisak in. A beisa na tonpihnate hang lungdam kong ko uh a, a gam thumna masuan uh ah Topa, nangma khut taklam tawh nong khaksak a, o a hekso a hektohna khempeuh ah muhtheih gal mumawh gal bawlsiatnate tawh kipelh in, o Pa Pasian, cidam ludam khansau in ah Topa, nangmah adingin ah Topa, teci lian innkuante na suahsak nang le gam thumna masuan nangman nong khaksak ngiat nang Jesu min tawh na khut vanglian ah apin thungen ung, hehpih in vanglian Pa Pasian. Ai le tu-in ah pawlpi piauna lai zong pia ni in ah, hih sungah bel a lamdang ki-at tuan kei. Thangthangte innkuan pen pawlpi a active mahmah, a citak mahmah, a kizang mahmah le mate sumpite hong citak ta pia innkuante hi cih tua lai hi in ah, tu-in ah amau membership transfer certificate a pia hi pah ni.